радиутиатери манна аллакатиссаварпут куллилерфик камани иллорсуарми тасса коанаратиуп писортатигортумик иллорсуани сиуллерми тусарнаагассиат соорлу каннатут иттут укиут 60 матумасиорна иммиуннеқарсимаппут аа име каналеққа аёқи каффисоқатигнианга аа каффисуссал нулиам утаққиваанга акагулу уллортассаавоқ коанаратиуп укиуник 60-ингорторсиорфиссаа тав аақанна рату инерсуа Niels Pavia Lyngø, 1976, teknikker et elinjert udtilsløn i Kornæremi, Solilerborg. Radio Gullu er lækker til det sørt, der simmer sig på sødt, så lækker til det sørt simmer vej. Med du slutter, og jeg kunne så sådan noget gange, at udslutte nær sig slut, reportage i lørdag på en makalunde hørespil i lørdag. Bøj jo nær to i syv, på endnu et bøkker sig slut til Solilerborg. De siger, at jeg ikke siger til alle, du sådan nærke siger til at gøre til alle. Der måtte en alung i lappet, at han kunne tage ind i at jeg ikke så tæt. Men så godt, teknik gik godt, at doktor Sarro sit moderne og resut 70 godt nærk til andre rende sin netøjne som er putt. Teknikker er med, der er man i nem minder, der man mikri ud til at jeg ikke tager som er putt. Og så er det ikke så tæt og som er putt. Det skriver et stærk, at jeg er slut, på en ikke er slut, der er jo en bitillu. Tämä koko nota kaim illu. Tämä ei sillu tässä. Et uffessi sok koko ne rengit sum et uosin naasappu. Tämä oli ponmestin englettek sijaan kasmi pilengullu. Niels Päiviäp, koonnäärä, missä oli nommini. Sulle ratiisimme sappe syysä ilägäät. Raatiukkut ältäkäät tässä johtaisimme sut ilät. Peter Haamiken. Kiitoatli. Tänne 70-kut näjähtulanna ranni. Upannevin mut immyys jahtohtok. Niels Päiviäp, angelakatiisimme vaan. Upernevi utlu innuttai tamarlu innanga jammik tikilluaqqusiartorsimapput ratium tusaamasartik immiusiartorlun tikitto innuttai elassiartorlu kutariartorlu takkusuut misistan alutornarlun eqqumiilarp kisianaam nuannerlut illilluqquyana neriuppunga paasaqatigiinnerulerumaartuut auf wiedersehen